Дьокуускай олохтооҕо Татьяна Соловьева маҕаһыыҥҥа кэлэн күннээҕи аһын атыылаһа сылдьар. Аҥардас пенсияҕа олорор киһиэхэ сыана күн-түүн үрдүү турара хармааҥҥа улаханнык охсор диэн Татьяна Ивановна этэр. Так көрдөххө уопсайынан барыта да ыарахан. Барыта эрэ биллэр буотта. Именно ханнык эрэ диэн буотах диим. Барыта эрэ биллэр. Мин көрдөхпүнэ. Ол эт да сыаната ыарахан. Ас сыаната бу кэнники сылларга биллэрдик үрдээтэ. Дойду уустук экономическай балаһыанньаҕа ытарчаланан олорор тыына күүскэ биллэр. Холобур, бу ааспыт 2016 сылга бородуукта сыаната ортотунан 5% үрдээбит диэн статистика чахчыта туоһулуур. Ол эрээри хас биирдии көрүҥү ыллахха, үрдээһин ботуччу. Ол курдук гречка куруппа сыаната бүтүн 25 бырыһыанынан үрдээбит, тоҥ балык 15 бырыһыанынан эбиллибит. Холобур, биир балыгы я көрдөрөр дьэ баһаста биир балыгы хаскайаат. Бу балыгы тыһыынча мөһөөх биэһин дии. Муксун диэн балык. Маны тэҥэ былырыын арыы, саахар 4%, килиэп, халбаһы оҥоһуктара 10% үрдээбиттэр. Оттон ыйдааҕы сүрүн ас алын кээмэйин сыаната Дьокуускайга ахсынньы ыйга 6 194 солкуобайга тэннэспит. Республикабытыгар кэтээн көрөр куораттартан уонна бөһүөлэктэртэн набор саамай үрдүк кээмэй Зырянка бөһүөлэгэр бэлиэтэммитэ 8 529 солкуобай. Саамай чэпчэки Нерюнгри куоратыгар бэлиэтэммитэ 5330 солкуобай тэҥнэспитэ. Оҕуруот аһын фруктаны ылар эбит буоллахха, бу ас сезонунан сыаната үрдүүр. Кыһыҥҥы кэмҥэ ордук апельсин, лимон, груша, яблоко, чеснок сыаналара эбиллибиттэр. Бу сылга экспертэр сабаҕалыылларынан Россия иһигэр оҥоһуллубут ас-үөл сыаната ортотунан 10-15 бырыһыан үрдүүрэ күүтүллэр. Биллэн турар, сыана үрдүүрүгэр хас даҕаны төрүөт оонньуур. Онтон билигин бу куорат маҕаһыыннарыгар сыана ааспыт сылтан улаханнык уларыйбакка турар. Холобур, бу маннык хаалаах ирииһи 57 солкуобайга атылаһыахха сөп. Маны тэҥэ быйыл эт сыаната улаханнык уларыйа суохтаах. Ол курдук, ынах этин ырыынакка үс мөһөөхтөн саҕалаан убаһа этин түөрт мөһөөхтөн алта мөһөөххө диэри сыанаҕа атылаһыахха сөп. Төһө да эт сыаната үрдүгүн иһин бэйэ сир этин атылаһыан баҕалаах элбэх. Фарш бу эт өттө үксүн барар. Фарш бу халбаһыыларбыт сүтүк бараллар. Мына деревняттан киирбит үрүҥ астар. Онон үүммүт сылга ас-үөл сыаната үгэс быһыытынан ыарыа, ол эрээри улахан үрдээһиҥҥэ төрүөт суох диэн экспертэр сылыктыыллар. Татьяна Николаева, Василий Соловьев, Дьокуускай, Вести.